Kuv tseg zaj li tom nws lub luag ntawd rau nws tag nrho tsis tas. Pab no tuaj pab kuv ua yub ntoo yas na. Peb pab yub ntoo yas ces ua li no. Tib noob ntoo yas, maj mam tib xwb. Ces tib tau zoo nkauj li no lawm. Zoo nkauj lawm. Plaub pab. Li no mam li tuaj kaus. Thiab peb mam muab av vov ib lwm ntxiv rau. Khawb pab av li no tas mas mam li muab hu zoo mas mam li ua rau. Cov no ces noob ntoo twb nyob hauv no, noob ntoo twb nyob hauv no, muab av npog kom tuab kaus xwb. Cov no ces vov nqeeb tib si. Ib ntoo yas ua nyuaj npaum no, tos muag kim kim thiab los. Cov no ces yog cov loj loj lawm. Cov no ces peb phas tas lawm. Phas tas daws ntaub tas li no lawm. Lub pas dej uas ywg yub ntoo yas na yom. Ua si tab sis mas sab tshaj, ua si tsis sab os. Mob ceg los mob, mob qhov raws los mob. Coj peb mus saib lub nceb no nceb tsi. Ces kuv muab rho kiag xwb. Loj tshaj yom lub no na yom. No ces txaus peb sawv daws noj. Hnub no tuaj pem teb no ces tuaj pom ib lub nceb no na yom. Lub no ces lawv hu tias nceb dab tsi no ne. Kuv de mus cia ua tshuaj, leej twg xav tau lub no ces kuv de laib ob peb lub cia thiab na yom. Zoo nkauj li no, lub no mas ua tau kauv zoo nkauj tshaj plaws li. Peb dam tau lub mus rau nqaij qaib, lub no ntiav laib pab zog tuaj peb ces dam tau lub mus rau nqaij qaib no yom. Tau lub mas mos tiag tiag. Lub mas loj tiag tiag. De kua txob mus, ces de kua txob thiab de lwm tuav noj na yom. Tus tas tes no mas thiaj txaus noj. Cov zog coob coob na yom. Pem teb tsau tau li no ces hau qaib yom. Ua yuav npau los hau ob tug qaib laj na. Tuaj ces peb kuj yuav nab nrws li no tuaj hau tuaj teb na yom. Koj tuaj de tauj dub pem no ces koj mam hau qaib pem teb no mas qab tiag tiag li. Hau ob tug na, vov qaib kheej ob tug na. Ib pab zog peb muaj rau xya leej na yom, ces hau ob tug no tej zaum noj tsis tas lawm. Pem teb no ces noj lws noj kua txob li no tiag. Qaib tas ces ci cov kua txob no tuav ces ci pawg lws no tuav, ci pawg lws no tuav ces qab tshaj li na. Lws tshuaj tuab muag rau kuv cov neeg mob na. Kuv ntiav lawv tuaj teb. Cov no ces yog cov tshuaj coj khaub ncaws dawb lossis cov mob mob xeeb ntsig, mob mob xeeb ntsig lossis muaj pob zeb nyob hauv raum na yom. Thaub ib pob ib pob li no na. Koj xav nyob tom hoob nab tas li es koj tsis xav sawv tom hoob nab los li, koj zaum rawv tom hoob nab xwb ces zoo heev li na. Kuv cov no ces kuv nqa tuaj rau kuv cov neeg mob na yom. Yus yog neeg muaj tshuaj ces yus mus txog qhov twg los yus yeej nqa mus pab tib neeg tag nrho li na yom. Mus txog qhov twg los yus yeej nqa yus tej tshuaj mus pab tib neeg txhua txhua qhov li na. Lws kua txob ntsig heev heev, es koj tsis xav sawv li no ces cov no zoo na. Cov no ces yog tshuaj kuv khawb tid los yom, thwb liab li no zoo dua na. Cov ntsuab ntsuab ces tsis tshua zoo ho cov liab liab li no nws zoo dua. Leej twg xav tau tshuaj mus kho mob na, tuaj pem tej teb no ces yeej khawb tshuaj tag nrho li na yom. Ib pawg no ces yuav coj mus ua tshuaj qhuav cia na. Leej twg xav tau na yom. Leej twg xav tau tshuaj ntsuab nkaus, cov no tsis yog kaus qhiav, cov no yog tshuaj na. Tsuj los los mos npaum li no, de los xyaw nyuv qaib. Xiam nplooj tsawb los pua rau yom. Kuv de tsob nplooj tsawb zoo nkauj tshaj plaws li na, ntxim qab tshaj yom phij yom. Pua noj mov mas ntxim qab. Ntsuab xiab xwb os lawm, nkauj tshaj plaws li lawm. Pem teb no mas tiag txawj kaj siab tiag lauj. Dab tsi los muaj yom, nplooj tsawb los muaj, dab tsi los muaj. Qaib qaib npau du das ntxim qab tshaj plaws li os. Tua su na, qaib qaib laj no cov no, tauj dub los de tshiab tshiab, dej los cug dej pem kwj ha no hau noj thiaj qab na. Noj mov pem teb no mas qab los tiag tiag. Phim koj twb noj koj tus ncej puab tas los? Koj puas noj ntxiv? Ub, qab npaum li no es, zaub qaib. Wow. Noj tas ces noj ntxiv, tsis ua neeg txeeb ncej puab li yom. Tuaj teb no mas yus ib leeg tuaj mas tsis ua neeg tau nrog yus noj. Qab tshaj plaws li. Ua tshuaj qhuav ces koj muab rhaub haus los lawm na yom. Nws zoo ntaus pob zeb thiab nws zoo mob txeeb zig ntawd na yom. Nws zoo ntaus pob zeb ib tug si na. Es ua tshuaj qhuav cia na. No ces pais pem teb los ces de lawv cov tshuaj no na yom. Qhov no ces kuv coj ua tshuaj qhuav na. Yog leej twg muaj tias mob txeeb zig tas li, xav zaum tsawv tom hoob nab tas li ces koj haus kiag pais ib pliag ntshis es koj yeej hnov qhov es mob mob es koj tsis xav, koj tso zis lawv me me ib teev ob teev ntawd ho koj xav zaum tsawv tom hoob nab ces zoo heev. Thiab koj yog tias koj muaj pob zeb nyob hauv raum tej ntawd los zoo na yom. Cov no na, cov no ces txawm tias koj tsis muaj hauv paus li no, tsis muaj zoo li kuv cov no los koj muab cov niag nplooj los tsau dej kub tsuag tsuag haus ib pliag ntshis los nws yeej ntaug qhov yus mob mob txeeb zig heev ntawd na yom. Hoob no ces yog hoob kuv muab tshuaj los na. Hoob no ces hoob kuv muab tshuaj los thiab. Xav tau tshuaj ntsuab, xav tau tshuaj luam los muaj tag nrho li yom.